swyddog mewn eglwys angydffurfiol yng Nghymru y dyddiau yma, mi fyddwch chi'n siŵr o fod wedi dod ar draws enw y gwestai yn y rhifin hwn o'r Cwmni Bach. Y gwestai y tro yma yw Julie Edwards, ac mae hi'n swyddog diogelu a hyfforddiant gyda'r panel diogelu Cydenwadol. Mae Julie'n treulio rhan fwyaf o'i hamser yn gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg, ond, fel y gwelwch chi yn y rhifin yma, nid un o Gymru yw Julie. Mwynhewch. Wel, Julie Edwards, diolch am gytuno i fod yn gwmni bach i fi heddi, ac mae'n braf dy gael di yma yr holl ffordd o'r Parc yn y Bala. Diolch yn fawr, mae'n braf bod yma yn y glaw yn Abertawe. Wel, a mi ddylsyn i ddechrau, dwi'n dweud, how do Julie? Well, yeah. Achos, you're not from round here. No. Rwch ydy gyda hanes i ni, un o ble wyt ti? Okay, so Julie o'n i. Ges i'n geni yn Swyddefrog yn Pontefract. A o'n i yn anis 8 oed, a wedyn symud i fyny i'r Gogledd Dwyrain, ddim yn bell o Newcastle. A fanna o'n i nes i mi gadael catra. So dwi'n falch iawn bod dwi'n un o'r gogledd, mae hwnna'n bwysig iawn i mi. A sut mae gwredd ges ti? Mae gen ti chwaer? Oes, mae gen i un chwaer, digon aferol, dad yn athro, mam yn gweithio mewn swyddfa, 4 ohonyn ni yn byw mewn pentref bach, a ymweld â teulu estynedig yn aml. Oedd mam a dad yn dod o'r un pentre Pwll Glo yn Swydd Durham. Bobl call, bobl traed ar y ddeia go iawn. O'n i wrth y modd efo teulu a ffrindiau. Dim byd mawr, eitha syml. A beth pentre Crawcrook? Crawcrook, dwi'n meddwl. O'n i erioed i clywed am Crawcrook tan i ti sôn. Na. Lle bach, oedd hwnna yn pentre Pwll Glo, ddim o fan oedd mam a dad yn dod, ond just rhyw 6 milltir o Newcastle. Lle braf, reit ar ffin Northumberland, so lot, so pentre bach a ceia, so o'n i'n crwydro, y dyddiau pan oeddech chi just yn gallu crwydro plant weddol ifanc yn crwydro, ceia, efo'r ci. Am amser hir. Tyd yn ôl pan mae goliad y stryd yn dod yn ôl. Fel swyddog diogelu, mae hwnna'n hollol shocking y dyddiau yma, ond fel na oedd, dwi'n dangos yn oed, ond fel na oedd i bawb, rhyddid, beics a chwarae, a allan yn y wlad. Braf. A mi ddewn ni at y swydd di, ti'n gweithio fel swyddog diogelu a hyfforddiant gyda'r enwadau i gyd, Cydenwadol, yn dweud, mi siaradwn ni am hwnna nes mlaen, ond sut berson oedd y ti yn ifanc? Sut ti'n oedd y Julie ifanc? O'n i'n swil iawn. O'n i'n person andros o swil. A dwi'n bobl sy'n nabod fi rwan yn ffindio hynny eitha anodd i gredu, cos dwi'n rhywun sy'n licio siarad a dwi'n licio cael hwyl. Hapus, dim issues yn yr ysgol, dim issues yn y teulu, popeth yn hapus ac yn straightforward. Ond fedra i dweud, rhywbeth nath really newid y mywyd. Nes i dod i ffydd pan o'n i'n 16. O'n i di mynd i'r eglwys, digwydd bod, pan o'n i'n iau, a wedyn di stopio mynd ar ôl cael yn confirmio, o'n i'n 10 oed. A wedyn pan o'n i'n tua 16, y flwyddyn o'n i'n neud tygau, lefel O, fel nes i, oedd un o ffrindiau gorau fi yn dod i ffydd ac o'n i'n gweld wahaniaeth mawr yn ei bywyd hi. A nes i dechrau mynd i'r cyfafodydd ac yn raddol, oedd o ddim byd dramatic, ond yn raddol o'n i'n dechrau gweddio a dechrau gofyn i Dduw helpu fi. O ti'n hoffi byw LSD, y newid yma'n dy ffrind? Oedd o'n really dramatic a dechrau mynd i'r capel efo hi, yn arbennig y grŵp bobl ifanc. A dwi'n cofio, be nath really taro fi, o pan oedden nhw'n gweddio, oedden nhw'n mynd round y room yn gweddio, ac yn i wrth gwrs yn, dwi ddim eisiau gwneud hynny, ond fel o'n i'n dod i fyny at y tygau, nes i wneud rhyw gweddi, Duw, os ti yna, please wneud i helpu fi, dwi'n really stryglo efo hyn. A wedyn, dwi'n cofio cael y canlyniadau,
ac eistedd ar y grisiau darllen nhw, a meddwl, dwi wedi gwneud yn well na o'n i'n disgwyl, a meddwl, ella na rhywbeth yn y gweddi na. A nes i, dwi'n meddwl o ddifri o fanna yn dechrau mynd bob wythnos, mynd i'r gwasanaeth, mynd i'r grŵp pobl ifanc, a ymhen ychydig o fisoedd yn sylwi, actually, mae hynny'n real i fi rwan, mae hynny'n bwysig i fi. So oedd hwnna'n 16 oed, a dwi'n dipyn mwy na 16, a dwi heb troi yn ôl, mae di bod yn ran hollol sylfaenol, hollol pwysig o'n mywyd i ers hynny. A o'n i'n digon hapus cynt, ond swn i'n deud bod hynny really di dod â fath, tangnefedd â fath, hapusrwydd. A dwi'n ymwybodol bod Duw di arwain fi trwy mywyd i. A beth am y teulu? Sut oedden nhw'n teimlo ynglyn â hyn? Mae hyn yn rhywbeth eitha dramatig i ddigwydd. Beth oedd y mateb? Oedden nhw ddim yn erbyn, fel yn dweud, oedden nhw di annog fi mynd i'r eglwys pan o'n i'n iau. Oedden ni ddim yn mynd fel teulu o gwbl. Ond oedd na ddim gwrthwynebiad o gwbl pan o'n i'n dechrau mynd yn reolaidd. Dwi'n meddwl, nath o cael fi yn rhyw amser da. Ni heb cael amser rili i cael rhyw rebellion mawr a mynd i'r capel. Oedd o'n peth weddol saff, weddol da. O'n i efo bobl da. Oedden nhw'n cefnogol ac yn hapus iawn. A dwi'n siŵr oedden nhw'n weld, fel o'n i wedi weld yn y ffrind, dwi'n siŵr oedden nhw wedi weld fi yn magu hyder a bod gen i, bod o'n i'n hapus. A beth am dy ddyleit di yn ystod y cyfnod yna? Beth oedd yn gwneud i'n hapus? Ti allan i gapel a ffydd? Beth oedd ti'n hoffi gwneud? Wel, oedd hwnna'n cymryd lot o'r amser. Pan dwi'n sbio yn ôl, o'n i'n meddwl eich oedd yn cymryd gomod o amser. Ond dwi wastad di bod yn rhywun sy'n licio crefft a licio cerdded a mynd ar eid beic a pethau digon syml. Dwi erioed di bod yn person sporty. Ond, dwi'n... Ti'n gweud wrth ei ddoi, oherwydd bod ti'n gwisgo spectol, sy'n rhywun taflu pel at y ti, dim gobeth. Dwi'n siŵr dyn nhw ddim yn neud hyn rwan, ond pan o'n i yn ysgol, pan o'n i'n cael yn barod i wneud chwaraeon, oedden nhw'n mynnu bod ni'n tynnu spectol. Wel, dwi'n short-sighted, so mae hwnna'n peth eitha wirion. So, o'n i'n neud chi'n hollol ddall, a wedyn taflu peli ato chi. So, dwi'n eitha tal, so o'n i'n gallu redeg yn sydyn, ond na, oedd lot well gynna i efo papur a siswn a glid, a dwi dal, hyd heddiw, dwi wedi ail darganfod, i'r plant gadael catra, da chi'n cael mwy amser, dwi wedi ail darganfod hynny a really mwynhau wneud cerdio pethau felly. Mae yna rhywbeth mwy ymarferol yn y ti, rhywbeth creadigol ymarferol sydd yn rhywbeth hyfryd hefyd yn dywa. So, amser iawn yn yr ysgol a chymuned a chymdeithas dim issues dwi'n gyfeillion ffodus iawn. Yn ywedig drwy'r eglwys yn cynnal ac yn bywyd cymdeithasol da hefyd yn dyfa. Bles di o fanna? O Crawcrook i ble? Reit. Wel, o'n i wedi cael 2 flynedd. Erbyn i mi gorffen lefel A, o'n i wedi cael 2 flynedd o byw bywyd ffydd. Ac o'n i eisiau mynd i prifysgol, ond oedd blwyddyn gap yn rhywbeth weddol newydd pryd hynny, ond dwi'n hollol siŵr pam ges i syniad yn ymhen, ond dyna be o'n i eisiau wneud. A nes i treulio flwyddyn efo rhyw cynllun o'r enw Time for God, does what it says on the tin. Ac oedd o'n cynllun, gwirfoddol, o'n i'n cael rhyw fath o pres poced, ac o'n i'n endio i fyny yn gweithio yn Llundain, yn Methodist International House. Oedd o'n fel, students' residence, really, ac oedd y Methodist International House yn creu catre i myfyrwyr rownd y byd dod, ac oedd o rhyw lefel arall o ofal, a oedd o'n sefydliad Cristnogol, wrth gwrs, ac oedd fi a un hogan arall yna fel gwirfoddolwyr bod yn rhan o'r croeso yna. So oedden ni'n neud y pethau ymarferol, o'n i'n llnau, o'n i'n gweini bwyd ac yn y blaen. Ond hefyd o'n i'n rhan o bywyd y lle. A oedd o'n bwysig bod genna i ffydd yn gallu siarad a rannu ffydd efo rhai eraill. Ond oedd o'n profiad anhygol i hogan o'r
gogledd, o'n i heb teithio llawer pan ni'n tyfu i fyny, i ffindio fy hun yn Llundain reit wrth ymyl Kensington Gardens, lle bendigedig i glanio. A nid just hynny, ond bod yna bobl o rownd y byd yn dod i fanna. Yeah. So oedd gen i ffrindiau, fel oedd gadael catra, da chi yn tueddu i wneud ffrindiau da. Yeah. Ac oedd ffrindiau da a fi yn dod o rownd y byd, ac just i clywed storïau a clywed hanes nhw. Mae hwnna'n seismic mewn ffordd. Mi oedd. Dwi'n dychmygu'r pentre bach yma yng ngogledd Lloegr. Yn bentre bach gwledig, fel ti'n gweud, gyda dim llawer o bobl yn y gymuned, pawb yn nabod i gilydd, pawb yn gwybod hanes i gilydd, a dyma ti yn mynd i Kensington o bob man yn Llundain, a mae'r byd i gyd yn dod yno. Waw. Mi oedd o'n waw, ac o'n i'n wrth y modd, o'n i'n mor hapus, nes i mwynhau bob eiliad. Really mwynhau. Oedd y bach o sioc, dwi'n cofio, o'n i'n arfer mynd am dro bob pnawn i'r parc. Oedd gen i ddim llawr o bres, o'n i'n cerdded i bob man, a dwi'n cofio darganfod bod y parciau i gyd yn Llundain, mwy na lai yn linked. So, o'n gallu cerdded y holl ffordd o Bayswater, o'n i ochr arall, Kensington di'r ochr arall i'r parc, o'n i yn ochr Bayswater. Gallu cerdded y holl ffordd i Buckingham Palace, heb really bod ar strydydd mawr, ond o'n i'n cerdded a gwenu a pawb a deud helo, yn union fel da chi'n neud yn y gogledd. A o'n i'n sylwi, oedd hwnna'n peth eitha berig i wneud, oedd rhaid i mi ddysgu cerdded a sbi ar y llawr, cos os o'n i'n gwenu a deud helo i pawb, o'n i'n denu, ella bobl, o'n i ddim i fod i denu, so o'n i'n gofod dysgu yn sydyn iawn. Bywyd dinesig a dysgu sut mae tramwyo, mewn bywyd dinesig. Dwi'n gwybod yn dilyn y cyfnod yna, o ti'n teimlo bod gen ti sêl dros fynd tramor a dysgu iaith arall a rannu dy gariad, dy ffydd ac yn y blaen mewn man nad oedd yma. So, ys y profiad yna, a dwi ddim yn holl o sio o'r amserlen, dwi'n cofio amserlen, ond dwi'n cofio ni wedi mynd i'r Keswick Convention, a dwi'n cofio mynd ymlaen i deud, dwi eisiau roi y mywyd fel gwasanaeth i ddiw. Ac oedd rhywbeth di deffro yna i ynglyn â cenhadu tramor, a fel ddech chi'n dweud, o'n i wedi cwrdd â lot o bobl o wledydd eraill. So dyna be ni'n disgwyl. A es i i'r Prifysgol Manceinion, hwnna oedd y cam nesaf, so Llundain i Manceinion, a o'n i'n neud lot o waith efo undeb Cristnogol, o'n i'r ysgrifennydd cenhadol ar yr undeb Cristnogol, ac oedd hynny, oedd yna 2 elfen i hynny, o'n i'n neud gwaith efo myfyrwyr o tramor, a dyna be ni wedi bod yn neud yn Llundain. A'r ochr arall oedd yn rhannu gwybodaeth efo'r undeb Cristnogol am cenhadaeth Cristnogol gyffredinol. So fel rhan o hynny, yn ystod y gwyliau tra ni yn coleg, o'n i'n gweithio efo North Africa Mission. Dwi'n cofio'n iawn sut o'n i wedi ffindio nhw. Ond wrth gwrs, oedden nhw'n cenhadu efo gwledydd Muslim. A dyna be o'n i'n neud yn yngwyliau. Yn Llundain, o'n i'n dysgu am Islam, a wedyn rannu ffydd Cristnogol fi efo Muslimiad. A fanna o ti'n meddwl o ti'n mynd i fynd, yn dyfe? Ac i ddysgu iaith arall, pa iaith oedd yr iaith o ti'n meddwl bydde ti'n dysgu? Gogledd Africa yn really denu fi. So o'n i'n disgwyl bydd rhaid i fi dysgu Arabic. O'n i'n neud ieithoedd yn ysgol, o'n i ddim yn gret, ond nes i'n neud Ffrangeg ac Almaeneg. So o'n i'n meddwl, dyna bydd y peth nesaf. So, dyna, dwi'n siŵr, yn ystod y flwyddyn cyntaf yn prifysgol, oedd hwnna'n dechrau, o'n i'n teimlo oedd y dana yna yn dod at ei gilydd. Yn y brifysgol, mynd i astudio be nes di? Polisi cymdeithasol, so social policy. Oherwydd, oedd ti'n meddwl hefyd yn ogystal ar yr angen, yr awydd yma i fynd i gynhadu, mi oedd gwaith cymdeithasol yn rhywbeth oedd yn apelio ti hefyd? Dwi'n siŵr just wrth mynd efo
gyrfa, pan ti'n cael y cyfweliad gyrfa, a ti'n neud rhyw tick boxes, ac oedd hwnna, dwi'n meddwl bys ni'n licio fod yn greithraig cymdeithasol. Dwi eisiau helpu bobl, dwi eisiau bod yn person defnyddiol. So oedd gen i y ddau peth ochr yn ochr yn y meddwl i. A tra ti yn Manceinion, nes ti gwrdd a rhywun nath newid dy fywyd di o'r pwynt yna, le oedd ti'n meddwl bod ti'n mynd i Ogledd Africa, lle oedd ti'n meddwl bydde ti'n mynd i weithio falle, os nad Gogledd Africa, yn bendant yn Lloegr, yn y maes gweithio cymdeithasol. Nes ti gwrdd yn pwy oedd y person nes ti gwrdd? So Hywel, yng ngŵr o, ydy am 35 mlynedd, rhywbeth felly. So, oedd o di dod o Wrexham i Manceinion ac o'n i di dod o Newcastle i Manceinion, a yn dwi'n meddwl, y mis Ionawr cynta o'n i yna, oedd y ddau ohonyn ni ar efo'r undeb Cristnogol, oedd o'n i di mynd ar retreat. O'n i ddim di siarad efo fo cyn hynny, ac yn ystod yr gyfnod, oedd o'n i di mynd i Cynmel Hall yn Gogledd Cymru. A oedd criw ohoni di mynd am dro. A dwi'n cofio ar y bont dros yr A55, mae rhaid ni di stopio edrych am rhyw reswm. A dwi'n cofio deud, dwi'n gwybod os dylai ddeud hyn yn cyhoeddus, ond cofio deud, wrth weld arwydd, lôn, bodel wydan, what a stupid name. Wrth Hywel. Wrth Hywel. Sy'n Gymro Cymraeg. Ar ymateb? Wel, o lle wyt ti'n dod? Wel, yn amlwg yn Saesneg, where do you come from? Ac o'n i'n dweud, well, Crawcrook. Yn dweud, well, I rest my case. Ond does gen i ddim syniad sut nathon ni mynd ymlaen i fod yn ffrindiau. Ar ôl, wrth gwrs, dwi'n ymddiheuro yn fawr am yr agwedd dylornus ofnadwy na. Dwi'n hapus iawn i ddeud, dwi'n gwybod lot well erbyn hyn. Ond, so fanna nathon ni cychwyn. Ond, rhywsut nathon ni dod yn ffrindiau da. Ac ymhen rhai fisoedd, o'n i dechrau mynd allan efo'n gilydd. A priodi syth, mwy na lai syth ar ôl coleg. A sut mateb roth y teulu i Hywel yn dod mewn i'w teulu nhw? Wel, gan bod nhw'n bobl anwyl, fel mae pawb yn gwybod bobl yn y gogledd yn hynod o'r gyfeillgar. So, oedden nhw'n croesawu fo. A ond y ffaith bod yn siarad Cymraeg? Oedd hwnna bach o syndod. I fod yn hollol onest, o'n i ddim yn gwybod am y iaith Cymraeg. Cyn i mi cwrdd â Hywel, really, oedd Cymraeg ddim ar reida fi. Dwi'n cofio o'n i di dod ar wyliau pan o'n i'n tua 40 oed i Shell Island, Mochras, o Newcastle. Dwi'n cofio taith andros o hir. A dwi'n cofio prynu rhyw phrase book yn Dolgellau neu Dolgelaw, fel o'n i'n galw o. Yn ystod y gwyliau, o'n i di mynd i Dolgelaw i Betsy Coed, Betsy Coed, dwi'n meddwl. Ond rhywsut oedd hwnna ddim di roi y neges i fi bod Cymraeg yn iaith go iawn. So dwi'n cofio pan o'n i dod i nabod Hywel a clywed bod o'n dod o just rhyw 50 rhywbeth milltir o Manceinion, ond bod o'n iaith cynta'n iaith wahanol, oedd hwnna o'n i ddim yn dallt hynny, oedd hwnna tu allan i'n mhrofiad i. Mae hwnna'n rhyfeddod i fi o hyd yn bod ni'n medru byw ar yr ynysoedd yma, bod ni'n ymwybodol o gymaint yn Lloegr, ond Lloegr fel arfer ddim yn ymwybodol o'r gwledydd eraill. A dwi'n sioct a dwi'n drist. Ond dyna oedd y reality yn anffodus. Dwi'n gwybod, nes ti sôn am dy daid bod ei ddechrau chydig bach yn drwg dybus, falle? Yndi. Cos, di gweithio mewn pwll glo o hyd ei oes. A di gweithio yn ystod y streic mawr gyffredinol yn 1926. A dwi ddim yn gwybod y hanes i gyd, ond dwi'n gwybod oedd ella rei yn De Cymru a rei ar y Durham Coalfield ddim yn cydweld.
Ac bod Howell ddim yn dod o agos i... Oedd e'n poeni mae Cymro oedd e, ac felly a bod enw drwg gan y Cymru felly yn hynny o beth. Ond mi weithiodd popeth mas yn iawn yn diwedd. Mae Howell yn lyflu, so oedd pawb yn weld hynny. Nid just y fi, oedd gweddill y teulu yn dalt hynny hefyd, so popeth yn iawn. Felly, priodi yn fian ar ôl gorffen cwrs, ac i ble eithwch chi wedyn? Llundain. So, erbyn i mi gorffen yn coleg, oedd Howell yn gweithio yn Llundain yn barod efo London City Mission. So, peth naturiol oedd i fi mynd lawr i Llundain. A gawson ni 2 flynedd yn Llundain. Oedd o'n gweithio i London City Mission a wedyn nath o gweithio banc am flwyddyn. Ac syth o coleg ges i swydd efo y gwasanaeth sifil fel arolygwr yswiriant genedlaethol. Right. So, o'n i wedi gwneud cais i'r DHSS. Ar ôl y profiad o'r coleg, o'n i'n gwneud andros o lot efo budddaliadau. So, dyna be ni eisiau gwneud. A nes i pasio holiadau a cael nerbyn i DHSS a dweud, wel, dwi ddim eisiau gweithio i'r ochr yswiriant gwladol, dwi eisiau gweithio i'r ochr budddaliadau. Reit. A ges i swydd efo'r ochr yswiriant. Okay. Oedd o'n diddorol, nes i'n mwynhau, oedd o'n hynod o diddorol. So, ges i 2 flynedd yn gwneud y swydd yna. A byw yn Llundain eto? Yn byw yn Llundain, yn Marylebone oedd y swyddfa, ond o'n i'n byw yn Tooting. Ac yn gyfnod cychwyn priodas, bywyd newydd ac yn y blaen. Ond fiwch chi ddim yn hir, 2 flynedd? 2 flynedd. A wedyn, oedd Howell oedd o'n mynd i fewn i'r weinidogaeth, so nath ni symud i Aberystwyth iddo fo cael mynd i coleg diwyneddol. Ond ddim symud i Aberystwyth, ife Julie? Na. Nath ni cael bwthyn hyfryd yn Pontryd y Groes. So, mynd o Llundain i'r pentref 12 milltir o Aberystwyth. Mae'n wledig iawn ym Pontryd y Groes. Dim ond unwaith dwi wedi bod i Pontryd y Groes, ac mae'n teimlo'n ddiarffordd iawn. Dwi'n gofyn maddeiant pob o Pontryd y Groes. Ti'n gyrru trwy pentra, mae'n fach iawn. A wedyn mae yna rhyw ffermydd. Ond mae'n lle bach iawn. Dyna ni. Lle hyfryd iawn. Am newid bywyd? Unwaith eto? Ond hapus iawn. So, o'n i'n trio, sy'n ni wedi licio trosglwyddo efo swydd o fewn y gwasanaeth sifil, a nath hwnna ddim digwydd. So, o'n i just chwilio am unrhyw swydd, a nes i endio i fyny yn gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol. Wel, am lwcus. Wel, oedd o'n profiad fendigedig. Oedd dim yn y stacks, o'n i'n gweithio yn yr adran cwdwraeth. So, oedd o'n mor diddorol, rwy'n sy'n licio crefft. Oedd o'n fel chwarae. Ac y swydd yn Llundain, oedd o'n swydd... O'n i'n sgwennu adroddiadau, o'n i'n delio efo payrolls a eitha intense. A gofo sgwennu popeth lawr. A wedyn nes i treulio flwyddyn yn trwysio pethau, neud pethau. Ffidlan? Ffidlan, mae hynna'n swnio'n amharchus iawn. Na, ddim o gwbl, mae'n rhywbeth braf am hynny. Ond, nes i sôn ar y cychwyn bod gen ti ddileit mewn pethau crefftus, ymarferol, creadigol. Dyma ti'n cael cyfle i ddangos dysgiliau a dy hoffter. Gwych. A be oedd hwnna? Oedd y swydd... Oedd o'n swydd bach, oedd ddim yn swydd pwysig o gwbl. Be oedd nhw'n trio wneud yn y llyfrgell ar y pryd, oedd trosglwyddo o'r holl prints o'r amount oedd rei newydd acid-free. So un o'r pethau o'n i fod i wneud oedd torri amounts newydd a gosod nhw mewn rhyw folder. Ond chwarae teg i'r bobl yn yr adran, oedd nhw ddim yn just gadael i fi wneud yr un swydd yna. Oedd nhw'n dysgu fi sut i trwsio pethau, sut i llnau pethau. Ges i hyd yn oed cyfle i wneud llyfrau, i dysgu bookbinding. Wrth gwrs, ar ryw lefel sylfaenol iawn, ond o'n i'n wrth y modd, ac oedd nhw'n just mor hael. Wrth gwrs, ti'n sôn am delete, dyna oedd y delete nhw, ac oedd nhw'n rannu'r delete efo fi. A mae dal gen i llyfr
y llyfr nes i wneud fatha notebook. Ond mae llyfr yma yn eitha enwog yn y teulu. Cos o'n i'n meddwl, dwi wedi treulio dipyn amser wneud hyn. Dwi'n falch iawn ohono fo. Dwi isio rhoi rhywbeth arbennig ynddo fo. A be nes i dechrau sgwennu pan o'n i'n disgwyl Rebecca, ferch cynta, sgwennu pethau o'n i eisiau cofio. Cos dwi'n cofio pan o'n i'n disgwyl o'n i gofyn i mam be sy'n mynd i ddigwydd. A mam dweud, I don't remember pet. Oedd hwnna ateb i pob peth. A ni'n meddwl, wel, dwi eisiau gallu cofio, so nes i sgwennu pethau lawr. A hyd heddiw, mae gen i 3 wirion rwan a pan maen nhw'n cyrraedd rhyw milestone, dwi'n mynd i cael y llyfr allan, y llyfr arbennig yma. Felly mae'n dal i gael i ddefnyddio? I gallu deud wrth rieni y wirion, wel, maen nhw wedi wneud hyn yn oed yma, ond nes di wneud hyn. A nes di ddim cysgu chwaith, mae hwnna'n un eitha pwysig gallu deud. Felly, yn ystod y cyfnod yma, wnaethoch chi gychwyn teulu. Ac mae gen ti 3 o blant. Becca, Sam a Joel. So sut brofiad oedd hynny cychwyn teulu? A nes ti wneud penderfyniad o'r pwynt hwnnw, mae teulu Cymraeg o chi am fod? So fel ni'n dweud, o'n i ddim yn gwybod llawr am y iaith Cymraeg, ond yn amlwg os dod i nabod Hywel a dysgu mewn cariad y Hywel, o'n i'n sylwi eitha sydyn bod Cymraeg yn byw a yn bwysig. Ac oedd Hywel di deud reit o dechrau, dim di roi pwysau na i ddysgu Cymraeg, ond oedd e wedi deud, os dyn ni cael plant yn y dyfodol, bydda i methu siarad Saesneg efo nhw. Wrth gwrs. Wel, dwi'n person lotri busneslyd i ymdopi â hynny. So oedd hwnna y cymhelliad berffaith. Gwych. Ac hefyd, pan o'n i, pan oedd Hywel yn mynd i'r coleg diwynyddol, o'n i wastad yn teimlo bod o'n galwad ar y ddau ohono ni. Oedd o'n rhywbeth o'n i'n mynd i wneud efo'n gilydd. A dwi'n cofio rhyw teimlad, mynd i coleg. O'n i wedi dechrau wneud rhyw gwersi Cymraeg, o'n i wedi wneud rhywbeth yn Manceinion, o'n i wedi wneud rhywbeth arall yn Llundain. Ond oedd o'n teimlo fel oedd o'n chwarae yn hytrach na dysgu go iawn. A wedyn, pan o'n i'n glanio yn Aberystwyth, yn gweithio yn Aberystwyth, o'n i'n dechrau mynd i cwrs Ulpan, meddwl, mae gen i 4 mlynedd cyn cyn fydd Hywel yn weinidog mewn ardal Cymraeg. Mae gen i 4 mlynedd i ddysgu Cymraeg. Ac mi oedd y cwrs Ulpan yn un chwedlonol yn doedd? Yr un yn Llambed? Yr un 8 wthnos? Wel, i ddechrau, o'n i wedi wneud un just dosbarth nos. So o'n i'n gweithio yn y llyfrgell a wedyn cwpl o nosweithio yr wythnos, o'n i'n mynd i dosbarth nos. Ond wrth i'r amser, oedd flwyddyn di mynd heibio, ac yn meddwl, goodness, oedd 4 mlynedd yn swnio fel amser hir, di ddim yn swnio fel amser hir rwan. A diwedd, oedd o'n cytundeb penodol yn y llyfrgell, a diwedd y cytundeb, o'n i'n disgwyl Becca. Roedd gen i cwpl o fisoedd cyn oedd hi'n diw, a oedd y cytundeb di gorffen, so nes i wneud y cwrs. Cwrs preswyl, ond nes i just teithio bob dydd o Pontrydd y Groes. Achos dwi'n nabod bobl sydd wedi bod ar y cwrs na, maen nhw wedi mynd mewn, yn siarad ambell iair, a maen nhw'n gadael, a maen nhw'n medru sgwrsio yn Gymraeg. Mae e'n wirthiol. A mae e'n rhyw fath o vlogs ar gyfer dysgu mwy, allan yn y byd go iawn. Dyna dy brofiad di? Wel, oedd o'n 8 wythnos, yna bob dydd sy'n gwych. A be oedd o'n dda, cos erbyn hynny, fel ni'n dweud, o'n i wedi gwneud wahanol cyrsiau, ond o'n i'n really rwystredig, o'n i ddim yn teimlo fel o'n i'n dod ymlaen. Datblygu, fel o'n i isio. Ond be oedd o'n dda am y cwrs yna, oedd pawb yn cychwyn ar y lefel basic, ond oeddech chi'n mynd trwy pob peth. So oedd o'n delio fo ffaith bod wedi dysgu pethau fan hyn a fan draw mewn wahanol ffyrdd. Dwi'n gweld. So o'n i'n mynd trwy pethau hollol sylfaenol yn eitha sydyn. A wedyn cyrraedd y pwynt lle o'n i'n, dwi heb siarad fel hyn, ond oedd o'n mwy o sylw yn cael ei wneud. Dwi'n gweld. Wneud efo hynny. So oedd o'n profiad da iawn. Ond wedi deud hynny, o'n i'n dod allan o cwrs, oedd o'n rhywbryd yn mis Medi, a dwi'n meddwl, dwi dal methu siarad Cymraeg. O'n i'n meddwl oedd o'n mynd i fod yn rhyw magic, a bydd popeth yn iawn. Ond amgylchiadau yn gweithio yn gwych i mi. Cos ges i Becca diwrnod dolyg ar ôl wneud y cwrs yma.
A fel yn dweud, o'n i wedi penderfynu, o'n i'n mynd i siarad Cymraeg efo mhlentyn. Ac oedd o'n braf iawn, cos wrth gwrs i ddechrau, oedd hi ddim yn cywir o fi na. Oedd o'n eitha anodd siarad Cymraeg efo Hywel, cos o'n eisiau cael sgwrs go iawn efo fo. Ac o'ch chi wedi eisoes gosod y patrwm cyfathrebu, doeddech? Yn union. So, so just dechrau siarad Cymraeg efo hi, a o'n i'n fan mawr o Slot Meithrin a Martin Geraint. I ni gyd yn fan mawr o Martin Geraint. Oedd o'n wcw, ac oedd o'n help masif, a gallu darllen llyfrau Cymraeg a gwylio rhaglenni plant. Oedd y lefel perffaith. Gwych. Ar gyfer tyfu mewn i'r Gymraeg gyda'r plentyn. A wedyn, 2 flynedd lawr y lein, oedd Hywel di gorffen yn coleg, a o'n i'n symud i'r gofalaeth cyntaf yn Chwilog. Reit. Ac o'n i... Oedd hwnna y 4 mlynedd o'n i wedi bod yn Aberystwyth. O'n i'n meddwl, dwi dal methu siarad Cymraeg. Ond glanio yn Chwilog, dechrau siarad efo bobl, a dwi'n cofio weld y surprise a wyneb nhw. Oedden nhw wedi clywed Graig y Gweinidog yn dysgu Cymraeg. Ond ella ddim yn disgwyl llawer. Gallai hwnna olygu unrhyw beth yn gall. Yn union, ddim yn disgwyl llawer gen fi. A dwi'n cofio weld y surprise a wyneb nhw, bod dwi'n actually yn gallu wneud. Ond mwy na hynny, dwi'n siarad na surprise a wyneb fi. Dyna ni, O'n i ddim yn gwybod ni'n gallu siarad Cymraeg. A ers hynny, dwi wedi dysgu Cymraeg fel tutor. A dwi wedi defnyddio profiad yna i dweud, paid a disgwyl nes bod ti'n teimlo bod y iaith diffurfio cyn i chi siarad. Wrth siarad, dyna sut mae'n dod. A debyg, taswn ni wedi dechrau siarad go iawn flwyddyn yn gynt, i bobl ar wahân i Beca. Ella, faswn ni di dechrau yn gynt, ond oedd o ddim yn amser hir, ond dwi yn cofio, dwi'n meddwl, taswn ni ddim di symud i'r ardal mor Cymreig a Chwilog pryd hynny. Ella basyn ni un o'r bobl ma sy'n dweud, dwi'n dysgu Cymraeg, ond dwi'n licio siarad. Trochiad cyfan gwbl yn y gymuned. A sut brofiad oedd ei fod yn wraig i weinidog? O'n i'n nerfus iawn, o'n i'n teimlo o'n i ddim yn dallt y system. O'n i ddim yn dallt ben i fod i wneud. O'n i heb cael y magu mewn capel. O'n i ddim yn gwybod y tref. A Presbyteriad? Eglwys Presbyteriaeth Cymru. So oedd o'n hollol dierth, a pethau fel y chwiorydd, oedd y patrwm bod Graig y Gweinidog yn cydeirio pethau. O'n i just about yn sylwi o'n i'n gallu siarad Cymraeg. Ddim yn nabod bobl, a ffindio fy hun mewn sefyllfa lle, o'n i fod i sefyll i fyny a cyflwyno Graig Gwadd, lle oedd pawb yn ystafell yn nabod nhw yn dda iawn, ac o'n i ddim yn gwybod wir ben i fod i wneud, a ddim yn dallt y drefn, ond nes i rhywsut trwyddo fo, ond oedd o'n amser digon stressful. Dwi'n siŵr. O'n i'n brysur iawn. Ebyn i ni glanio yn Chwilog, oedd Beca yn 2 a Sam yn babi. So, o'n i'n... Teulu bach. Teulu bach a brysur, ond amser da iawn hefyd. Ar ran yng Nghymraeg oedd o'n dda iawn, ond hefyd ar ran dod i nabod bobl, does dim byd well na cael plant bach i helpu ti dod i nabod bobl. O'n i wedi bod yn rhan o'r grŵp mamau phlentyn yn Llanilar, efo criw o'r antenatal class. O'n i wedi dechrau mynd i grŵp yna, a glanio yn Chwilog a ffindio doedd na ddim cilch ti a fi. Fyna i cychwyn un. Wel, ardderchog. Ac oedd rhai dod i ffydd trwy hynny hyd yn oed. Dyna sut nes i wneud ffrindiau da. Amser hapus, amser braf, amser syml iawn. So, am faint fi o chi yn ynghylch Chwilog? 12 mlynedd i gyd. Ac erbyn hynny, oedd Joel wedi cyrraedd? Oedd Joel, so mae yna 5 mlynedd rhwng Sam a Joel, so Yna braf iawn. Ac o Chwilog i ble? I Bai Colwyn. Newid byd eto. Gai just ddweud, mae yna batrwm fan hyn yn datblygu o fynd, nid just o un man i fan arall,
Ond o wedd newid amgylchiadau yn llwyr. Bai Colwyn. Oedd y ffordd nath hynny digwydd, oedden ni di bod, nabod lot o bobl ar draws Cymru, a oedden ni di dod i nabod Pete Levers, oedd yn arwain eglwys yn Bai Colwyn, a nath o gwahodd ni i fynd yna. Oedd ganddo fo diddordeb yn ymestyn y gwaith yn y capel yna i gynnwys Cymraeg. Felly'r eglwys nawr, Antioch? Antioch yn Bai Colwyn. Ac eglwys wahanol, nid eglwys presbyteraidd, eglwys annibynnol, eglwys efengylaeth, mwy... Ond Saesneg, ac oedd na elfen o Gymraeg, ond eisiau mwy? Oedden nhw eisiau mwy, ond a dyna oedd weledigaeth ni hefyd. Oedd o'n eglwys brysur iawn, lot yn mynd ymlaen, cefnogi lot o bobl efo anghenion, eitha dwys, oedd o'n gyfnod braf iawn. Oedd o'n braf iawn i'r plant hefyd, cos oedd na gwaith bobl ifanc, oedd o'n braf iawn. Dwi wedi bod yn cyfforddus mewn cymaint o wahanol capeli. Ti'n agored iawn i bob math o bethau, o bob cwr. Nes i'n newydd meddwl hyn. Pan o'n i yn Llundain yn wneud y blwyddyn gap, ac o'n i wedi cymryd yn caniatal, bas o'n i eisiau mynd i'r eglwys rili bywiog pryd hynny. Cos yr eglwys lle ddes i'r ffydd, oedd o ddim yn bywiog iawn, oedd na gwaith bobl ifanc. Ond o'n i'n eitha licio yr ochr charismataidd. Ond nes i endio i fyny mewn i'w Presbyterian Free Church of Scotland. Yn Llundain? Yn Llundain. A reswm dros hynny, cos oedd na criw o Iwerddon yn mynd i fanna. Ac o'n i wedi trio yr eglwysi mawr bywiog. A jyst teimlo'r agoll, oedd neb yn callach os o'n i yn ei beidio. Na, wy'n deall. A wedyn, Nicholas Colabi oedd enw yr capel ma. Ac oedd nhw'n canu salmau yn accompanied. Ac o'n i'n oth y modd. A wedyn, eglwys Pentecostal, capel traddodiadol, eglwys Anglicanaidd. Dwi just canu Duw. Ac yn sylwi bod na... Mae'n sawl ffordd o fynegu. A dwi'n meddwl bod Duw di arwain fi i llefydd wahanol. Ella mae yna rhyw elfen yn y St Nicholas Colabi, oedd yn paratoi fi ar gyfer bywyd capel, sydd wedi bod rhan fwyf o mywyd i erbyn hyn. Ond o'n i'n 9 mlynedd hapus iawn yn Bai Colwyn. Bod Bai Colwyn yn teimlo fel Lloegr. Os oedd na pêl-droed ymlaen, ac oedd just y baneri Lloegr ym mhob man. Yn meddwl, ni'n gallu bod yn Lerpwl neu Birmingham. Tas ni wedi rhoi banner Cymraeg, dwi'n meddwl bys ni wedi teimlo bach yn Estron? Ond... Y teulu'n tyfu. Oedd ti'n gweithio hefyd? O'n i wedi dechrau gweithio pan o'n i dal yn chwilog. O'n i wedi, pan oedd y plant yn ysgol feithrin, o'n i wedi helpu allan a di ffindio fy hun yn wneud swydd un i un efo plant efo anghenion arbennig. A wedyn, pan oedd Joel yn babi, o'n i dechrau teimlo, o'n i eisiau gwneud mwy tu allan i'r catre, a nes i weld a cael swydd yn gweithio efo plant anabal yn Cyngor Gwynedd. So oedd y gwasanaeth newydd i gefnogi plant anabal yn cychwyn. A ges i swydd fel y reolwr y gwasanaeth yna. Ac oedd ti yn medru parhau weithio fan'na a byw yn Bai Colwyn? Nes i wneud am ychydig. So o'n i wedi symud, oedd y beis yn Pwllheli, a wedyn pan nath ni symud i Bai Colwyn, oedd y beis yn symud i Caernarfon, cos oedd o'n swydd sirol, so o'n i ar draws Gwynedd i gyd beth bynnag. Ond ar ôl cwpl o flynyddoedd, oedd yr A55 yn gwaith caled bob nos. Oedd nhw'n adeiladu rhyw llwybr beiciau. Ac oedd o'n cymryd 2 awr i mi cyrraedd adre weithiau sy'n bach yn ddiflas. So, wedyn nes i weld swydd
yn Bai Colwyn, digwydd bod efo Comisiynydd Plant Cymru. Reit. A nes i wneud swyddog polisi a chyfranogi, a nes i wneud cais, a hyd yn oed yn ystod y cyfweliad, o'n i'n meddwl, fi pia hwn. Ond just yw teimlad... Mae hwnna'n medru digwydd yn dweud. Da. Ond fydden ni'n meddwl, mae'r ffaith nes di astudio yn y coleg, pethau gofod cymdeithasol, y pholisi, mae'r cyfan yn bwydo mewn i'r... Yndi. A just y ffordd un peth yn arwain at y llall, cos o'n i wedi treulio 6 mlynedd yng Ngwynedd yn just osod gwasanaeth i fyny, wrth gwrs, o'n i'n gofyn wneud siŵr bod y gwasanaeth yn saff, o'n i'n dysgu andros o lot am gwasanaethau cymdeithasol ac yn ehangach. A wedyn, efo Comisiynydd Plant, oedd o'n mynd yn lot ehangach. O'n i wedi mynd o Wynedd i Cymru. O'n i wedi mynd o plant yn Nabal i plant. Pawb, oedd o'n profiad da iawn. O'n i'n gweithio efo bobl arbennig. Oedd hwnna un o'r highlights. Oedd y prif swyddfa yn Abertawe, ddim y bell o fama. Ond oedd y criw bach ohono ni mewn swyddfa yn ngogledd, yn Bai Colwyn. Oedd hwnna, gawson ni lot o hwyl hefyd. Ac oedd o'n swydd mor... Oedd swydd wahanol, swydd eitha unigryw. O'n i'n mynd allan i siarad efo plant am hawliau plant, a mynd i siarad efo myfyrwyr, efo darpa athrawon am hynny. Ond hefyd, yr ochr polisi, o'n i'n paratoi speeches ar gyfer y Comisiynydd Plant, neu weithio mynd i siarad ar ran y swyddfa. Dysgu lot, a o'n i'n gofod bod yn eitha barod i arwain a helpu y swyddfa os oedd yna cwestiwn am plant mewn gofal, plant yn Nabal, wahanol pynciau. Ond just dysgu cymaint, a dysgu sut mae llywodraeth yn gweithio efo llywodraeth lleol, a sut mae deddfwriaeth a polisia i fod i cael i gweithio allan yn reality. Swydd. Mae'n typical yn dydi, pan ti'n cael swydd, ti ddim wir yn gwybod sut peth ydi o. A wedyn yn y swydd ei hun, meddwl, this is me. A chlymu gymaint o bethau at ei gilydd, pethau'n gydlynus yn perthyn i'w gilydd. O fanna wedyn, o ti fanna am... Faint wedys ti? O'n i'n gweithio yna am rhyw 6 mlynedd eto. Reit. A go fanna i ble ys ti? Wel, o'n i wedi bod yn Bai Colwyn am, dwi'n siŵr, tua 9 mlynedd i gyd. A just y galwad i gwasanaethu yr eglwysi Cymraeg yn rhy gry, really. A teimlo isio... Dyna be ni wir eisiau wneud. A gafodd Hywel galwad i'r ardal Bala. So nathon ni symud i Bala yn 2013. Wel, ddim i Bala, ddim symud i Bala. Symud i Parc. Parc, Bala, yn hollol wahanol. Yn union. A fanna i chi o hyd, yn byw. Ag symud o'r gwaith gyda'r Comisiynydd Plant i weithio... gyda'r panel Cydenwadol. So, y gwmpas yr un amser a just y teimlad y galwad yn ôl i pethau Cymraeg, nes i dod yn ymwybodol o swydd newydd yma. So, swydd Diogelu a hyfforddiant efo panel Diogelwch Cydenwadol fel oedd o ar y pryd. A eto... Nes meddwl, mae hwnna'n edrych yn diddorol. A rhaid i mi dweud yn y cyfweliad yna ges i'r un teimlad. Fama dwi'n mynd i fod. A wrth gwrs, ti ddim yn gwybod nes bod ti'n cael y galwad ffôn i dweud bod ti wedi cael y swydd. Ond o'n i'n eitha sicr, dyma lle o'n i fod. So dyma lle wyt ti nawr, a wyt ti gweithio fel swyddog diogelu a hyfforddiant. Lly dwed rhyw gymaint wrthyn ni am y gwaith. So,
wrth gwrs mae gair diogelu, safeguarding yn Saesneg yn hollol allweddol. Mae panel di bod mewn bodolaeth ers o 2009. Dwi'n meddwl lot o'r waith yn y dechrau ei wneud efo CRB, beth ni'n galw'n DBS rwan, gwasanaeth datgelu a gwahardd. A oedd y bobl oedd yn gweithio i'r panel, oedd nhw'n gwneud y gwaith admin, really, o'n wneud y DBS. Ond oedd y panel, oedd na bobl o wahanol llefydd o doctoriad, oedd na bobl o gwasanaethau cymdeithasol, di cefnogi a di arwain meirion oedd wedi cychwyn y panel yn wreiddiol i dweud, wel dyna be dyn ni angen, dyna llefydd dyn ni angen mewn lle. Ac oedd bobl gwirfoddol wedi bod yn gwneud y ran fwyaf o'r gwaith, yr actual gwaith diogelu. Ond ar ôl ychydig o flynyddoedd, oedd ni'n gwneud rhyw fath ymchwil a meddwl, dwi'n credu bod ni angen rhywun i wneud, rhywun proffesiynol i wneud y gwaith yna. A dyna be dwi wedi bod yn wneud, really gosod, mi oedd na sylfaen da iawn, ond pan nes i cyrraedd yn 2013, oedd amser i ail sgwennu polisia a gweithdrefnau, a dyna oedd tasg cyntaf fi, y polisi dechreuol oedd mwyn i'n plant, a wrth gwrs mae enw yn awgrymu bod o just ar gyfer plant, ond erbyn 2013 oedd o'n hen bryd i gynnwys oedolion hefyd. So, nes i sgwennu llawlyfr diogelu grwpio bregus. Sydd gan bob eglwys. So, oedd fi nath y panel gynnwys yr undeb yr annibynwyr Cymraeg a'r undeb bydyddwyr Cymru a Eglwys Presbyteraidd Cymru. So mae ers y dechrau, really, mae wedi bod yn enghraifft da iawn o cydweithio, a dyn ni'n dal yn cydweithio yn hapus hyd heddiw. A dydy panel ddim yn elusen, oedd o'n wahanol reswm, oedd o'n eitha gymleth, ond mae dyn ni'n cwmni o bedi'r limited by warranty, dwi'n cofio top ym mhen beth hynny'n Gymraeg. Cyfyngedig drwy warant, dyna ni. A mae cyfarwyddwyr y panel ydy'r y 3 ysgrifennydd cyffredinol, a hefyd dyn ni'n cael cadeirydd annibynnol sy'n ar hyn y bryd yn Emlyn Davies o'r annibynwyr. So dyn ni'n, fel na mae'n gweithio fel cwmni. So rôl y panel ydy wneud y polisi a trio wneud hynny yn reality. Gweithredu fe. A hynny yw, bod ni'n cymryd cyfrifoldeb yn unigol, fel aelodau, fel eglwysi a fel cymuned am yn gilydd a sut i ni'n ymddwyn. A fel, yn y panel rwan, dwi'n gweithio 3 diwrnod a hanner, so ddim oriau mawr. A Sian yn gweithio 4 diwrnod yn neud o'r ochr gweinyddol, yn neud lot efo DBS. Wrth gwrs, fedrwn ni ddim neud o dros pawb, fedrwn ni ddim neud pob elfen o diogelu, ond be dyn ni'n neud ydy arwain arno fo. So, be oedd o'n dda oedd sgwennu y llawlyfr wrth cychwyn y gwaith, neu ail sgwennu, oedd na lot o waith di wneud yn barod. Oedd hwnna'n rhoi'r sail da ar gyfer y hyfforddiant. So nes i wneud hyn yn y misoedd cyntaf, cyhoeddi hyn, a wedyn cynllunio hyfforddiant a dechrau mynd ati i mynd rownd Cymru, rownd y holl capeli, holl enwadau yn neud y hyfforddiant. A wedyn ochr yn ochr a hynny, delio fo unrhyw beth sy'n codi. So mi all hynny fod rhywbeth sy'n dangos i fyny ar DBS, neu ella rhywun yn datgelu rhyw camdriniaeth neu rhyw problem yn y gorffennol, neu rhywun yn ame bod rhywbeth yn wrong ac arwain ar hynny gyd. So mae'n swydd amrywiol iawn. A dwi'n teimlo, dwi wedi tyfu yn y swydd, a mae wedi bod yn braf, cael 9 mlynedd jyst i ffocysu a
diogelu. Yeah. Pan ni'n gweithio i Comisiynydd Plant, o'n i'n gweithio lot o pynciau wahanol. Wel, o ti jyst yn sôn am yr holl bethau yma oedd yn dod at ei gilydd ac yn perthyn i'w gilydd ac yn... A dwi'n cofio, os o'n i'n neud rhyw dan o waith rhyw ymgynghoriad ar addysg, o'n i'n, iawn, dwi'n dallt hyn. A wedyn o'n i'n neud rhyw dan mawr o waith ar plant mewn gofal a wedyn, addysg, a dwi'n di anghofio hyn. Ond beth sydd bod yn braf, dros 9 mlynedd, wrth gwrs mae pethau newydd a pethau i gofio a ddysgu, ond mae wedi bod mor braf gallu dysgu a adeiladu ar y gwybodaeth yn yr un maes. A dwi wedi mwynhau hynny. A rhaid i mi ddeud, dwi'n teimlo'n lot fwy hyderus nag o'n i yn y dechrau. O'n i ddim weld fy hun yn person hyderus am flynyddoedd yn meddwl, actually, ddim eisiau swnio fel dwi'n gwybod pob peth, gos wrth gwrs dydw i ddim. Ond, dwi wedi weld lot yn y 9 blynedd yna. A mae lot o pethau dwi'n gallu defnyddio profiad. A mae'r ffaith fod ti'n berson mor gynnes a hawdd i ymwneud â hi yn golygu bod y broses o gydweithio fel eglwysi, fel unigolion, i sicrhau bod pawb yn cael y gofal dyledus. Fel Cristnogion, mae'n ddyletswydd arna ni. Ond does na ddim byd yn bod ar ffurfioli'r peth, neu cael rhyw fath o strwythyr o'n cwmpas ni mewn ffordd. Cos be dwi'n teimlo weithiau, pan dwi'n dechrau sôn amdano fo, ac allan mewn hyfforddion, diogelu, mae hynny'n mynd i fod yn ddiflas, mae hon jyst yn mynd on ac on am hyn. Ond be dwi'n teimlo, os dyn ni'n osod y sylfaen cadarn, os dyn ni'n neud siŵr bod ni... pan ni'n sgwennu y polisi, oedd yn eitha anodd cael y balance. Dwi'n eisiau rhoi digon o gwybodaeth i bobl, ond dim eisiau bod yn hollol overwhelming. A be dwi eisiau, os dyn ni'n gosod y pethau mewn lle a dilyn y cyfawyddiadau weddol straightforward... Synwyr cyffredin ar un lefel, ynddo fe? Bod synwyr cyffredin gallu amrywio. Ydy, wrth gwrs. Ond wedyn, mae'n rhoi ryddid i bobl just cario ymlaen efo gwynidogaeth. A wedyn bob hyn a hyn, ail ymweld efo, i fod o sut yn ei wneud. Neu os rhywbeth yn mynd o'i le, o be fedrwn ni dysgu oddi wrth hynny. Dwi'n mwynhau y gwaith. Mae'n braf yn dydi fod rwy'n gallu deud bod dwi'n mwynhau y gwaith. Mae'n amlwg bod angerdd gyda ti dros y gwaith sydd yn beth ar ddechrau. Ac yn gyffeiliad i ni fel eglwysi, fel enwad a fel unigolion hefyd i wybod bod hynny'n wir. A mae'n braf gallu wneud hyn mewn cyd-destun Cristnogol. Mae hynny'n golygu lot i fi. Dwi'n cofio pan o'n i'n cychwyn yn y swydd yma, oedd o'n really ticlo fi ac o'n i'n really mwynhau bod ni'n gallu cychwyn cyfarfod efo gweddi. Wrth gwrs, gweithio yn y byd secular, bydd hynny yn hollol amrhiodol. Dim yn digwydd, na. Ond hefyd yn y maes yma, dwi'n cydnabod mae'n anodd. Mae'n gallu fod yn anodd, mae'n gallu fod yn heriol. A weithiau pan dwi'n siarad efo rhywun ar y ffôn, dwi'n gallu deud at nhw, wel, bysych chi'n licio ni jyst cael gair o weddi am hyn. Neu dwi'n bob sesiwn hyfforddiant, dwi'n neud gweddi, neu dwi'n gofyn i rhywun, ti'n mynd jyst neud gair o weddi, cos mae'n braf bod ni'n gallu deud bod Duw yma i arwain ni ac i helpu ni efo hyn. A neud yn Gymraeg hefyd, achos ti di byw dy fywyd. Llawer o dy fywyd nawr drwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi jyst eisiau mynd at ti nôl at yr hyn wedys di ar y dechrau ynglyn â'r ffaith bod ti'n mynd i ddysgu iaith arall a bod ti yn mynd i fynd i wlad arall. O ti'n mynd i ddysgu Arabeg, yn dweud? O ti'n mynd i fynd i Ogledd Africa. Nes ti i Ogledd Cymru a mi ddysgu Gymraeg. Ond nes ti rhywbeth nid anhebyg, do. Ac mae'r cyfan yma yn tynnu plethu i'w gilydd ac yn tynnu i'w gilydd hefyd. A'r holl elfennau gwahanol yma, oedd yna o'r cychwyn, dod i ffydd. Nes ti sôn wrtha i, cyn bod ni'n dod i wneud yr podlediad yma, bod na un peth wedi digwydd pan o ti'n 40, bod ti di mynd i siop Woolworths. Dwed yr hanes. So, yn Newcastle, so 40, o'n i ddim yn Cristion, eto, cofio fi deud, o'n i ddim yn gwybod dim am Gymraeg. Ac o'n i'n eitha aml a pnawn dydd Sadwrn, o'n i'n mynd ar y bus i Newcastle.
a ben fy hun, just crwydro rownd siopa am cwpl o oriau a dal y bus adre. Ac un pnawn di Sadwn, o'n i di mynd i fewn i Woolworths, a debyg dipyn ohonych chi yn cofio Woolworths oedd y lle werthu records, oedd na wastad rhyw cerddoriaeth. Ac am ryw reswm, yn y prif Woolworths a Northumberland Street yn Newcastle, sy'n mynd i fewn a meddwl, be di cerddoriaeth yna? Ac oedd o eitha anghyffredin i Newcastle, is i at y desg a deud gofyn, be di hyn, wrth gwrs, yn Saesneg? What's this? Ac Morrison Orpheus Male Voice Choir, ac be oedd yn cael ei chwarae, y trac ar y pryd, oedd Mo Fawr Wyt Ti. Ac am ryw reswm, oedd rhaid i mi brynu fo. Gosh. Ac dwi'n eisiau deud, o'n i yn hogan yn ei addegau eitha normal, o'n i'n gwrando ar Radio 1, o'n i ddim yn gwrando am male voice choirs, o'n i ddim yn, oedd hwnna, ddim classical music, dim byd felly. Ond cwr meibion Treforys, siarad y ti. O'n i methu gadael y siop heb. Diddorol. Ac oedd yn LP, dwi'n cofio fo. Mawr. A dwi'n cofio y cover. A dwi'n cofio eistedd ar y bus. Fel o'n i wedi prynu rhywbeth really drwg. O'n i'n cuddio fo'n ynghlod a meddwl, sut dwi'n mynd i esbonio hyn i mam? Bydd i'n meddwl bod dwi'n hollol wallgo. Ac is i cyrraedd adre, dwi'n hyd yn oed yn cofio chwarae fo llawer. Ond oedd rhaid i gael e. Oedd rhaid i fi cael o. A flynyddoedd lawr y lein, debyg ebyn hyn siarad Cymraeg, a wrth gwrs efo ffydd cadan. A sylwi, andros Duw, be oedd ti'n neud? Be, just y hedyn yna. Oedd ti di just roi yn y mywyd. Just y cariad, yr angedd. Just rhywbeth yn yr emyn Cymraeg. So, wrth gwrs, bob tro dwi'n clywed yr emyn yna. Mae coesau fi dal, hyd yn oed rwan, mae coesau fi dal yn teimlo fel jelly. Gosh. A dwi'n cofio ar ran, fel ti'n sôn am bod yn barod i ddysgu iaith. Wrth gwrs, pan o'n i'n dod i nabod Hywel a dechrau dysgu Cymraeg, dwi'n swnio'n andros o positif ama, ond oedd e ddim yn positif i gyd, o'n i'n mynd yn flin, ac o'n i'n mynd yn digalon. A Hywel nath tynnu sylw fi at hyn, dweud, wel, oedd ti'n barod i dysgu Arabeg? Fel, oce. So, yn dechrau sylwi, oedd Duw yn paratoi yng nghalon ni, a wedyn mae Cymraeg di dod i fewn trwy drws cefn. Mae'n amlwg i mi bod na rhyw batrwm, rhyw rhywbeth, rhyw fath o jigsaw sydd wedi dod ynghyd a'r cyfan yn gwneud synwyr, a'r cyfan yn rhan o gynllun Duw. Peth yn adeiladu ar dy gyfer di. A mae'n braf yn dydi, dwi ddim angen dal y cynllun, cos yn amlwg bod Duw yn gwybod yn well na fi be mae'n neud. Wel, dwi'n meddwl, ar y nodyn dyrchafol hwnnw, dwi am ddiolch yn fawr i ti, Julie, am ddod mewn heddi i siarad â ni, i rannu dy fywyd di gyda ni, ac i sôn chydig am dy waith, ac am dy deulu, a phob dim. Mae'n heintus. Diolch yn fawr i ti am ddod yma i fod yn rhan o'r Cwmni Bach. Diolch i ti, diolch Elinor. Wel, nes i fwynhau yr awr honno yng Nghwmni Julie yn ofnadwy, a does gen i ddim byd ond edmygedd tuag ati hi, yn rhywun ddath o gymuned wledig ond ôl ddiwydiannol yng ngogledd Lloegr, sydd wedi cymryd bob cyfle, bob her, a chofleidio'r cyfan yn gyfan gwbl i chalon yn hollol agored. Gobeithio y gwneithoch chi fwynhau y Cwmni Bach yma, ac os wnaethoch chi, dwedwch wrth bobl eraill ynglyn â'r Cwmni Bach. Am y tro, pob hwyl.